Gaq-eu cawqdeuq-or, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq narhaq lar-awq. Ardanq bae-eu mardir ardanq bae ngae, Miqyaer mq hawr mir-anr bae-euq mae. Miqyaer tsaq-awr dawr-eu lafkhoer aqyawf nae khar bae-euq yawqjeq navluf-eu laftav uvlanr luf mae. Aqyawf mq bae mir bae bae ngae, nanrma bala bae-awr nae, nanrma-aq nanrghanr paw bi bya-awr, bala uqcif paw bi tsaeq-eu laer bae-euq mae. Arbar naqbaf nyiq. Miqyaer-euq sanqbof pardmq heudmq-aq, Jarlif laer kur-eu mae. Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq garkawv toeqmaeq taq-euq sanqbof mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq sanqbof heudmq-anr anr-eu mae. Garkawv, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv ngar nawmaf-anr jamaeq naeq nya. Arbar naqbaf smr. Miqyaer mq bae mir bae bae ngae, yawqjeq navluf-anr aqyawf nae bae-euq mae. Gawqjawq ghaqlawq, nanrma bala, ngaqshaq ngaqder, arjir, hawqpaf hawqnyoer, sanqlanq arbawr, arsiq arluv, boerboer lurlur dawqtawvluf-anr Miqyaer nae bae-euq mae. Aqyawf bae ghaq taqgar hawngae, zawr muiq nga laer Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu mae. Arbar naqbaf oeq. Miqyaer yawqjeq navluf-anr bae ghaq ngae, aqdui-euq arghaer-anr durni tsawrhaq bae ma laer aer-awr, mirtsaq yur-awr nae tsawrhaq bae-euq mae. Aqdaq hawr Erbav-anr Miqyaer nae bae-euq mae. Khoernar, tsawrhaqzaq-eu gharduq guiqlanq bif-euq mae. Jeuqle urle-awq. Nawmaf-euq zaqdeuq mirtsaq khoertav byanlarni, mirtsaq khoertav uvlanr-awq laer. Aqdaq hawr Erbav jawr-eu gharduq Miqyaer Eqdeq yarkmr baenaeq-euq mae. Yarkmr lafkhoer khardaef-eu yawqjeq navluf dzaqnya taef-a laer, Miqyaer Aqdaq hawr Erbav-anr aernaeq-euq mae. Aerkhawf, ganrcae daef-eu arbawr-eu arsiq taqdzaq laer aqyawfnyaf-anr aernaeq-euq mae. Nawnyaf dzaq nar-aq, yashir taef-a laer. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer, naef saqdaq maershuir shuir le gar, Aqdaq hawr Erbav tawvle-awr nae arsiq khoer pyav dzaq-euq mae. Miqyaer aqyawfnyaf-anr aerdawq maqgaq ler nga laer, yarkmr-anr nae taedov-euq mae. Yarkmr nae taedov khawf, Miqyaer Aqdaq hawr Erbav-anr tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq nmr ma siq. Arbar naqbaf ngaq. Aqdaq hawr-eu Erbav Eqdeq yarkmr-anr nae bi taedov nar, zaq nyiq ghaq jawrle-euq mae. Aqyawfnyaf Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav laer kur-eu mae. Tiqnan keuvlar ngae-aq, Gaqirnav Aqbeqlav-anr nuikhanr maqshir-aer nuima paer-awr nae diqsaef-euq mae. Khoerngae nae nar, tsawrhaqzaq iqbax mr-euq mae. Iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer maqtsaq maqdzoer ler nya-a. Arbar naqbaf kof. Tiqnan saq tiqnan tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqgeuf ni iqbax taef-aer mr-eu mae. Tsawrhaqzaq ircuf nae bi danqsaef jir ma laer Miqyaer aer-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr iqbax maqmr-eu Noraq laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Miqyaer Noraq-anr sarbaq ma tsov-awr nae jeqzaq tae ur-awr nawqpaeqzaq khawf urler-awr nae jawr-awq. Ngar tsawrhaqzaq-anr ircuf nae bi danqsaef jir ma laer Miqyaer aernaeq-euq mae. Noraq Miqyaer aerdawq geuf-awr nae sarbaq ma tsov-euq mae. Hawr nae kharngeur-eu ghaq tsawrhaq dawqtawvluf sarbaq ma lafkhoer urlar-awr nae jawrlar-awq laer aqyawf kur duidui-eu mae. Aerkhawf, aqyawf kur gar tiq ghaq-iq maqjan-a, tiq ghaq-iq maqurlar-a. Noraq aqdzawq tsawr uq uq-ir-anr nae sarbaq ma tsov-awr nae ircuf nae bi danqsaef jir ma laer aer-eu nga laer aer-aer uir-eu mae. arbar naqbaq shif. Khoernar, ghawqmyanr maqghae-aer uqyaer yaerma yaerle-euq mae. Maqnaqler ni 40 mir 40 nan yaer ngaejawr, sarbaq ma-anr maqurler-eu deuq tsawrhaq maqaer, jeqzaq maqaer, danqsaef jir-euq mae. Sarbaq ma lafkhoer urler-euq-aq, jeqzaq deuq hawr-eu Nawr-aq paeqzaq yaef ghaq buq-ir lawr-ir-euq taefmae. Arbar naqbaq yaef. Nawr-aq zir-anr nae nar-aq, tsawrhaqzaq ghawqmya jeuq ghawqmya ca bawlar-euq mae. Ghawqmya zir dzeur-ir ngaejawr, Aqbyaqha laer kur-eu tiq ghaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer aerdawq zawr gaqler-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Miqyaer Aqbyaqha-anr aernaeq-eu, Nawq-euq o nae oeqpaq oeqma zir-anr tsawrjeuq tsawrca yawhuiq bipyeuf lar ma laer aernaeq-euq mae. Aerkhawf, Aqbyaqha aerkhof naeq-eu, Ngar tsawrmawq mawq-ir mir-a. Aerkhawf, zaq maqjawr siq laer Miqyaer-anr aerkhof naeq-euq mae. Miqyaer Aqbyaqha-anr aernaeq-eu, Nawr tsawrmawq mawq-ir-eu khawf, zaq bijawr le ma laer Miqyaer aernaeq-euq mae. Aqbyaqha hawr-eu aqyawf-euq miqzaq Saqlaer laer kur-eu Miqyaer-anr jan-awr, ghawqmyanr maqghae-aer Saqlaer zaq tiq ghaq ciq-euq mae. Zaq heughaq-anr Irtsav laer myanrnaeq-euq mae. Aqbyaqha hawr-eu Irtsav-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq aqpoeq aqda yawdzanr mae. Sanqpaq Yeqsur bifnaeq lef ma laer Miqyaer nae sarjax biftaq-euq. Arbar naqbaq ghoeq. Aqbyaqha-euq ghovnae Miqyaer aertaq-euq lof-aer, tsawrjeuq tsawrca yawhuiq Irsaqleqlav tsawrjeuq pyeuflar-euq mae. Morseq laer kur-eu Aqbyaqha-euq arjeuq aruv tiq ghaq, Miqyaer-anr yawzeu zawr baw-eu, Miqyaer aerdawq zawr gaqler-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Miqyaer Morseq-anr gawqjawq laftav kurdav-awr, khaqlo-anr boftaq-euq zanrdawq khofdawq bifnaeq-euq mae. Yawqghaq navluf zanrdawq khofdawq-anr bican tae-awr, yawqghaq navluf zanrdawq khofdawq bitawq-eu laer. Arbar naqbaq 10. Miqyaer nae Morseq-anr bifnaeq-euq zanrdawq khofdawq khoer-aq, 10 dawq byan-eu mae. Teumirnae, zanrdawq khofdawq 10 dawq laer khawf kur-eu mae. Miqyaer nae bifnaeq-euq zanrdawq khofdawq khoer aqjeq jeq laer aertaq nga laer aernar, tanqpanq aqma mawrkawr-anr nawr uqduq taqtanq. Mqbae mirbae bae-euq Miqyaer-anr taef-aer nawr guiqlanq shar shar-aer uqduq tanq-awq. Jawrnan tawq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer, tsawrhaq-anr taq lavsaef, nawqma nawqda-anr yawzeu baw-awq. Khaqmiq taqsheu, aqcawq-euq mrmyawq-anr kharjav gar maerjuir taqjuir taqyur khoeq laer, zanrdawq khofdawq yawqghaq navluf bican tae-eu laer Miqyaer nae bifnaeq-euq mae. Arbar naqbaq 11. Iqbax mr-eu tsawrhaq, zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu tsawrhaq, jeqzaq-eu shiq nae yalawr-eu mae. Tiqjeq maqmr banq-eu maqbanq maqmuv-eu yawrzaq heumawr tsawrhaq-euq gharduq shir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf teulof-aer mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf iqbax mr-euq mirnae, shir nar saflar shiqbuir lanma-anr ya ir caeq. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirkhanq-eu zaq-euq iqbax pidzae-eu Miqyaer-euq yawrzaq mae. Aqyawf aqdui-euq gharduq kamr shir-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr cantae lar-awq. Daefpov daefpar-awq. Heuzir daef ngae, nuima sarlaevni za-awr, aqkar karzir-anr Miqyaer naeq-aer yaghof jawrler-eu mae. Arbar naqbaq 12. Ghawqmya zir dzeurlar ngae nae arhu banae, Tsawrhaqzaq-euq iqbax bi pidzae-eu tiq ghaq bidaef le ma laer, Miqyaer nae aertaq-euq dawq jav-eu mae. Arcar pawdzer-euq arbar hmq, Maqli laer kur-eu aqbur zaqguq tiq ghaq maqdanq dzaq-ir-euq aqbur heughaq jawrgar, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, Nawr zaq tiq ghaq ciq taef-a. Aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq laer aernaeq-euq mae. Armar pawdzer-euq arbar hmq, mqtav ghaqkhaer Yorsaev laer kur-eu Maqli sheuqdanq dzaq ma laer aertsaev taq-euq ghaq jawrgar ir-awr nae, Maqli sheuqdanq dzaq-eu taqguv, Maqli zaq tsaevler-euq teu-aq, Yawsanr Miqyaer baqdanae mae laer aernaeq-euq mae. Yorsaev mqtav ghaqkhaer aer-eu dawq geuf-awr nae, Maqli sheuqdanq dzaq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur maqdaef le khoerkeuvni, aqyawfnyaf maqyuf taf-a. Arbar naqbaq 13. Yorsaev hawr Maqli Baeqlaeqhaeq meuq-anr irkeuv ngaejawr, yafkhar maqza. Teumirnae mawrner kuv-anr yaf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur mawrner kuv-anr daefle-euq mae. Khoerngae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq yawr bozaq jawrgar ir-awr, Yeqsur tsawrhaq-euq iqbax pidzae-eu ghaq daefle mae laer tsafgaq ir-euq mae. Yawr bozaq khoerdeuq tsawqguv ir-awr nae, aqjeq keuvle nga laer sharnoeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq taqguv laer aer-awr nae, armaf mafma uiqle-awr nae, sanqbof carcar-aer Miqyaer jaceuq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerdeuq ghofbyov nar, yawr bozaq deuq yawr nyaef-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr uqduq tanqler-euq mae. Mawrner kuv-anr Arbar naqbaq 14. Sanqpaq Yeqsur tiqjawr arcuiv cuiv-aer huiqlar duidui-eu mae. Arkhof 12 khof khawf ngae, saqlaq yawhuiq deuq naeq-aer aqyawf cawqcawq cawq-aer dawqja ja cawq naeq-eu mae. Saqlaq deuq Yeqsur-anr yawnya nya gar yawganr ganr gar zanqler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur arkhof khawvlar ngae, Miqyaer-euq dawq maeq duidui-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Yeqsur-anr nuikhanr shir duidui-awr, Yeqsur maeq-eu dawq-aq, ngaq-euq dawq ma laer yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq laer Miqyaer aer-eu mae. Arbar naqbaq 15. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, dawqmaeq maeq-eu taef-aer maqngeur-eu, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr khawf lavsav taq naeq-euq mae. Myavbaef baef-eu tsawrhaq bi hawmawr lar nya. Shir-eu tsawrhaq bi ghofdaef lar. Ircuf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur can nya-eu mae. Aqyawf baoq anr-eu lafkhoer zanqler paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq janr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur iqnan keuv daefnuf-awr nae, iqnan keuvni aqyawf aqdui-anr cawba nya siq. Arbar naqbaq 16. Yeqsur daef ngae, yawmuiq yawjaq jeq taef-aer mr-euq mae. Maqmuiq-eu jeq iqbax maqmr haw-aq. Tsawrhaq ghawqmyani aqyawf-euq jeq nan cantae-eu mae. Aqyawf dawqmaeq maeq gar narhaq-eu laer. Aerkhawf, meuq-anr uvlanr-eu zanrpaw yawhuiq deuq aqyawf Yeqsur-anr nuikhanr maqshir-a. Yeqsur-anr saef mawf-eu mae. Teumirnae, yaer deuq khaer-awr nae Yeqsur-anr binyaef-euq mae. Yaer deuq Yeqsur-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-euq mae. Kharjanr mawf-eu jeq janrnaeq-euq mae. Aqgan nae janr-euq uqkhov nyaef khov, bawqba-anr taev, uqdu-anr diq. Yeqsur maqcae-a. Tiqjeq maqaer khofnaeq-a. Tsawrhaqzaq-euq iqbax pidzae-eu gar heulof-aer ghae-eu jeq aqyawf-anr keuvle mae laer aqyawf siqtaq-euq mirnae. Arbar naqbaq 17. Yaer deuq Yeqsur-anr nyaef-awr darkawq lafyaq-anr tafsaef-euq mae. Smr saeq nae Yeqsur aqkuir aqlaf-anr darkawq lafyaq khoertav taftsov taq-euq mae. Heu-aq, aqdui tsawrhaq iqbaxzaq-euq gharduq aqyawf-euq mawrdo lawrnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur-euq gardzer nyiq ghaq, khoeq tsawrjoe joe-eu nyiq ghaq tafsaef taq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur tiqjawr-iq tiqjeq maqmr banq-eu gar, aqdui-euq iqbax pyaeq-eu laer aqyawf shirdan-euq mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf taef-a. Arbar naqbaq 18. Yeqsur-anr byae-eu tsawrhaq deuq Yeqsur-anr tafsaef byov ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur tafsaef-euq smq nan khawvlar ngae, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-euq mae. Zaqmiq aqbur ghawqmya ghaq khaqlo boe-anr Sanqpaq Yeqsur mawrdo baftaq gar haw-ir ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr maqmawr-aq. Miqyaer mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq mawr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq aqbur deuq-anr aernaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar mae laer aernaeq-euq mae. Ngeur mae, Sanqpaq Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar mae. Iqnan keuvni Sanqpaq Yeqsur daefluf-a siq. Arbar naqbaq 19. Yeqsur ghofdaef lar gar tsawrhaq ghawqmyani yamawr-euq mae. Aqyawf-euq ghaqkhaer deuq khawf mawr-awr, yangaeq cawq dzaqtaf dawrtaf-euq mae. Aerkhawf, Tormav laer kur-eu Yeqsur-euq ghaqkhaer tiq ghaq, Yeqsur ghofdaef lar-eu laer maqjan mawf-a. Ngaq-euq lafnoer nae maqtoeq haw, ngaq myavnuiv nae maqmawr gar maqjan laer aer-eu mae. Ghaqkhaer deuq uiqler taq-awr nae jawrgar, larov pitaeq taq-awr jav-eu khawf, Yeqsur lar ur-awr nae yawqghaq navluf zanqler mae. Yeqsur Tormav-anr aernaeq-eu, Tormav-or, nawr ngaq-anr mawrluf nga. Nawq-euq lafnoer ngaq-euq aqlaf-anr smr saeq-eu markhaeq baw gar toeq haw le-awq laer aernaeq-euq mae. Tormav aer-eu, Nawr-aq ngaq-euq Sanqpaq, ngaq-euq Miqyaer nga laer aer-eu mae. Khoernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngar ghofdaef lar-eu nga laer nawmaf ngaq-anr mawr mirnae jan-eu nga. Ngaq-anr maqmawr-euq gar jan-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq taef-a laer aernaeq-euq mae. Arbar 20. Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-awr nae mirtsaq khoertav 40 nan jawr-euq mae. Khoernar, mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Aqyawf mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae aer-eu, Ngar nawmaf-euq jawrduq lavsav taqler ma. Ngar nawmaf-anr sheuqkhof lafle-eu laer tiqpov par zafkale le siq laer, ngar maqzaf kale khoerkeuvni, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni, mirkhanq doeni, mqdzer mirdzer keuvni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq laer aernaeq-euq mae. Khoertaf nar, Sanqpaq Yeqsur mqdmr dziq-anr nae mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq oedov-awr aer-eu, Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofler mae. Aerkhawf, tiqpov par zafkale-a siq laer aernaeq-euq mae. Ngeur mae. Sanqpaq Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-awr, mq khoertav ghofler-euq mae. Aerkhawf, tiqpov par zafkale-a siq. Aqyawf ghofkale-eu khoer-aq, aqyawf-anr jan tsawrhaq deuq sheuqkhof lafle-eu mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr cantae ma laq? Arbar naqbaq 21. Yeqsur tiqjawr-iq tiqjeq maqmr banq-euq, iqbax maqmr haw-euq, aqjeq ghae darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-euq la? Aqjeq nga laer aernar, aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax pidzae-eu laer darkawq lafyaq khoertav shirdan-euq mae. Aqdui yashir caeq, Yeqsur aqyawf mawrdo yawrzaq lof-aer aqdui-euq iqbax gharduq darkawq lafyaq khoertav shirdan-euq mae. Aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf lar nyani, Teumirnae, Yeqsur-anr janlar yawq. Arbar naqbaq 22. Garma nyiq kanr jav-eu mae. Garma yawdzer kanr-aq, shiqbuir lanma ir-eu garma. Garma yawsuf kanr-aq, Aqda Miqyaer jawrgar le-eu garma mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu-aq, garma yawsuf kanr can-eu mae. Aqda Miqyaer jawrgar le-eu garma. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laq? Sanqpaq Yeqsur jan nar-aq, Aqda Miqyaer jawrgar le nya mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq garma-anr can mawf nar, guiqlanq heulof-aer shar-awq. Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Yeqsur ngaq-euq iqbax gharduq shirdan maeq laer ngar jan ma. Ngar ngaq-euq nuima maqmuiq-eu jeq nawr tsiqshawr naeqlaf-awq. Ngar nawq-euq zaqlanr geuflar mawf mir-a. Ngar zirjir nar-aq, ngaq-euq saflar nawq naeq-aer bi ghofjawr lar naeqlaf. Aqmeq. Arbar naqbaq 23. Yeqsur tsawrhaq yawqjeuq yawqca navluf-anr hageuf mae. Meuqseuq laqbuiq, boeqtmq kawvlawr, gaqlaq pyur gaqlaq nav maqaer, Yeqsur-anr janlar-awr, Yeqsur nae hageuf-eu tsawrhaq tiqpaeqzaq taef-aer pyeuflar-eu mae, tiqdazaq taef-aer pyeuflar-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-aq, naef saqdaq navmaqtser baoq anr-eu mae. Teumirnae, Kalizaq, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoeghoe-aer naef-anr khawf tae nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq baoq anr mirnae, iqnan keuvni daefluf mirnae, aqdui-anr uvlanr, aqdui-anr lavsav, aqdui-anr cawba nya-eu mae. Arbar naqbaq 24. Urcif paw tiq mir, zanr paw saqlaq keuvler taq-euq tiq ghaq, Nirgawqdiq laer kur-eu, Yeqsur jawrgar lar-euq mae. Miqyaer-euq garkawv siqnya myaqlar mawf mirnae, Yeqsur Nirgawqdiq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer jawrgar le mawf nar, yadaef pov yadaef par mae laer aernaeq-euq mae. Nirgawqdiq aer-eu, Ngar tsawrmawq mawq-ir mir-a. Aqjox par daef pov nya-eu laer narhaq-euq mae. Yeqsur aernaeq-eu, Nawq-euq nuinoeq, nawq-euq nuima, nawq-euq saflar yadaef pov yadaef par mae laer aernaeq-euq mae. Ngeur mae. Miqyaer-anr jan-eu jeq-aq, yawqha-euq ghaq, yawqha-euq nuiganr nae maqngeur-a. Yawsanr Miqyaer ghoeghoe-aer tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Arbar naqbaq 25. Tsawrhaq heudeuq-aq, Yeqsur-euq ghaqkhaer mae. Yeqsur mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae, Nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq bijawr yaf ma laer aernaeq-euq mae. Nawmaf-anr bi cawba-eu tiq ghaq bijawr yaf ma laer aer-eu khoer-aq, Yawsanr Miqyaer-anr aermawf-eu mae. Ghaqkhaer deuq uiqler taq-awr jawrgar, Yawsanr Miqyaer oe-euq mae. Yawsanr Miqyaer oe-awr nae, aqyawfmaf ghawqmya jeq dawq ngaeqlar, aqyawfmaf ghaq byaev byaev-eu deuq ghaq urlar-awr nae, maqjan coer-eu nuima anr-eu deuq nuijan myaqlar-awr nae, Miqyaer dawqkawq maeq-ir ma laer aqyawfmaf lavluiq taq-euq mae. Aqyawfmaf ghaq urlar-euq mae. Nymrpov aqyawfmaf ghaq maqpar baq-a. Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-anr cawba-eu mirnae. Arbar naqbaq 26. Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq yawzanr-anr canluf gar dur mae. Maeqhu paw aqjeq-anr paevtov ir-eu, duqkaq-anr ga anr ir-eu laer khawf maqsiq nya, maqhaw mawr nya. Iqbax-euq lafkhoer taef-aer shaqghaq luf mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan nar-aq, yawzanr-euq lafkhoer maqpar can-a. Yawbya-euq lafkhoer canlar mae. Aqma pawdzer-eu arbar-anr haw. Yeqsur-aq, mirtsaq-euq yawshaef pyeuf-eu mae. Aqyawf jeq nan can tae nar-aq, yawbya-anr taef-aer yacan mae. Yawsanr Miqyaer maeqnaeq tsovnaeq laf gar aqdui yasiq nya taef-a. Aqdui-euq ghaq nae maqngeur, Yawsanr Miqyaer aqdui-anr ghaq bifluf mae. Kalizaq geuflar nar yawawq mae laer aer maqngeur. Yawshaq jeq-anr yatanq puq khawf, aqdui-anr cawba-eu ghaq jawr mae. Yawsanr Miqyaer Yeqsur aqdui-anr cawba luf mae. Arbar naqbaq 27. Yeqsur-anr jan-eu, Yeqsur-anr hageuf-awr Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq, Yeqsur uvlanr-eu zaq, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq mae. Teumirnae zaqlanr laer kur-eu mae. Yeqsur-euq aqyawf tsawrmyanr-aq, Yeqsur Kali laer khawf kur-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali-euq zaq pyeuflar nar, Kalizaq laer khawf kur-eu mae. Kalizaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer aerdawq yagaq ler-eu mae. Aqmyanluf Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-eu mae. Khaqmiq taqsheu, taqcae dzaq, aqcawq myawq-anr maerjuir taqjuir, taqyurkhoeq, tanqpanq aqma mawrkawr uqduq taqtanq. Yawsanr Miqyaer cawba-eu mirnae, maqmuiq-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Maqmuiq-eu jeq maqpar mr-a. Yawsanr Miqyaer cawba-eu mirnae, yawmuiq jeq taef-aer mr-eu mae. Teulof janr ngaejawr, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer nuikhanr shir mae. Arbar naqbaq 28. Khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Miqzaq yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awq. Zaqhaq deuq-anr yawmuiq paq-aer cu-awq laer Miqyaer-euq dawq biftaq-eu jav mae. Teumirnae, miqzaq yozaq yawkaq tiq ghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer ya cawba mae. Tiq ghaq tirghaq ghaq yabif mae. Hawr nae zaqdeuq-anr khawf yawmuiq paq-aer ya cu huiq mae. Zaqdeuq huiqlar manrlar ngae, Miqyaer garma can paq-aer, aqma aqda-anr yawzeu baw paq-aer, zaqdeuq yawqha-euq aqma aqda-anr yawzeu baw. Yawqha-euq aqma aqda-anr yawzeu baw nar, zir baw taef-a laer Miqyaer nae guiqlanq dawq bif-eu dawq jav mae. Arbar naqbaq 29. Kalizaq yawqghaq navluf-anr yagaq mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-awq laer Miqyaer zanrdawq khofdawq biftaq-euq jav mae. Teumirnae aqcawq-anr gaq-awq. Aqdui-anr yaeqbawq-aer janrlar-eu deuq-anr khawf gaq-awq. Aqdui-anr byae-eu tsawrhaq deuq-anr khawf gaq-awq. Daeqdzaq caedzaq-eu jeq taqbi jav. Maqtsaq maqdzoerler-eu jeq taqbi jav. Gaq-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq cawba-awq. Aqma pawdzer-euq aqba-anr haw-awq. Tsawrhaq teugar paerkhanq maqdm nufni ga-eu teughaq, tsawrjoe bi joe-euq nga. Aerkhawf, cantsaev-eu tiq ghaq hawmawr nae aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr nae, aqyawf taqler ngae keuv aqyawf-anr cawba naeq mae. Yeqsur mirkhanq khoertav jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-eu mae. Kalizaq khawf, yawqghaq navluf-anr yagaq-eu mae. Arbar naqbaq 30. Tsawrhaq heu nyiq ghaq Miqyaer-anr maqjan larkhoer, yawqha-euq zanr tawq-euq mrmyawq miqdzaq-anr bafpuiv luf nga. Lanrdan, lafduf, aqpoeq pawflawf, tanqpanq aqma mawrkawr, heudeuq bafpuiv luf nga. Miqyaer-anr janlar nar-aq, heudeuq maqloq-a. Heudeuq-anr maqghoe khawf ghaq mae. Miqyaer, Yeqsur, heudeuq navmaqtser baoq-anr dzaeq mae. Heudeuq navmaqtser Sanqpaq Yeqsur ghaqler mae. Naef saqdaq navmaqtser Sanqpaq Yeqsur baoq-anr dzaeq mae. Naef saqdaq-anr khawf Sanqpaq Yeqsur ghaqler mae. Miqyaer-anr taef-aer yaghoe mae. Miqyaer-anr taef-aer guiqlanq yashar mae. Miqyaer-anr taef-aer yajan-eu mae. Miqyaer-anr taef-aer yajaceuq-eu mae. Teumirnae, nawr kharjav-eu, nawr khar ghoe haw-eu jeq-anr taqjan taqpar ghoe. Sanqpaq Yeqsur janlar-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe-awq. Arbar naqbaq 31. Tsawrhaq heughaq naef urler-awr, ghaq zawr-aer anr-eu mae. Smrcav nae paftawf taq khawf, teuvtsaev teuvtsaev-aer lmqbymr-anr jawrler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq lafkhoer anr-eu naef ghaq yawzawr-anr anr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr tsawrhaq heughaq-anr yamawr ngaejawr, tsawrhaq heughaq Sanqpaq Yeqsur maeqshi gaqcoq le-awr teuv duidui mae. Sanqpaq Yeqsur naef nawr irdov-awq laer tae ngaejawr, naef khoermawr irdov-euq mae. Naef irdov ngaejawr, tsawrhaq heughaq aqyawf maqpar teuvni taqler shaw-euq mae. Ngeur mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, naef navmaqtser baoq anr dzaeq mae. Naef saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Arbar naqbaq 32, ghawqmya pov naef saqdaq Kalizaq-anr muir mawf mae. Maqmuiq maqjaq-eu garma paw sheuqghae-iq mawf mae. Khaqmiq sheu-eu maqaer, jirbaq yakhawq yapir dawr-eu maqaer, aqcawq mrmyawq-anr maerjuir juir-awr yurkhoeq-eu maqaer, naef saqdaq maershuir shuir lar-eu-aq, tiqjeq maqngeur-ar. Janr-awq, tiqghaq-iq maqmawr-ar, tiqghaq-iq maqsiq nya-ar laer, naef saqdaq maerjuir juir lar-eu mae. Jaqmyawf myawf-eu maqaer, smrkhoeq khoeq-eu maqaer, teu-aq, naef-eu saqdaq jeq nan paw jawr nae, naef-eu saqdaq-anr tawvler-euq ghae-eu mae. Naef saqdaq-anr taqjan. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer cantae-awq. Sanqpaq Yeqsur dawq-anr narhaq-awq. Yawmuiq jeq-anr taef-aer can. Yawmuiq kanr taef-aer can. Yawbya kanr taef-aer can. Maqmuiq-eu jeq taqpar mr. Yawsanr Miqyaer-anr ghoeghoe-aer, Yeqsur-euq aerdawq gaqler gaqler-aer, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer yawdaef daef, tov lof-aer daef nar-aq, guiqlanq huiq taef-a. Arbar naqbaq 33. Armar pawdzer yawf-eu aqlizaq zaqguq heu tiq ghaq, aqda-euq aerdawq maqgaq le-aer, aqcawq meuq-anr caevbyov ghae-awr, yawqha kharmawf-eu lof-aer, yawqha nuikhanr kharmawf-eu lof-aer janr-ir daef-ir-euq mae. Aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer, aqyawf nae yur-iq-eu, aqyawf jav-eu, aqyawf piluf-eu pyur zmq jir nar, aqyawf cawqdeuq caevbyov jir-awr, tiq ghaq aqyawf naeq-aer cawq maqcawq-a. Shaqzanq keuvlar-awr nae aqyawf aqda-anr noeqdov lar-euq mae. Ngaq da-euq zaqkhav-aq, dzaqdaev dzaqdaev-aer paerkhanq yawmuiq dmdm jawr-a siq laer noeqdov lar-awr nae, aqyawf da jawrgar oflar-euq mae. Miqyaer khawf, aqda heughaq-anr dur-eu mae. Aqda heughaq aqyawf aqli-anr yawmuiq paq-aer hageuf-eu lof-aer, Miqyaer khawf aqyawf jawrgar ghoflar nar, aqdui-anr yawmuiq paq-aer hageuf naeqlaf mae. Teumirnae, iqnan nawr Miqyaer-anr maqjan ni, yawqha nuima yawqha nuikhanr taef-aer janrluf le laq? Miqyaer jawrgar ghoflar-awq. Miqyaer nawq-anr hageuf mawf mae. Miqyaer nawq-anr aqli-or, aqbur-or, ghoflar-awq laer aqyawf kur duidui luf mae. Arbar naqbaq 34. Tiqpov nav Kalizaq khawf, shaqzanq nargawr-anr yatanq puq mae. Aerkhawf, nyir paq nae jamaw taqbi maw, boermawq nae naef tor taqbi tor. Guiqlanq shar-awq. Mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer, aqyawf nuikhanr shir-awr nae nuima tsaq nar, nar-eu ghaq, gawr-eu ghaq bi taqler nya mae. Maqngeur nar, jav ghaq zmq-eu laer khawf, bi noeqdov lar naeqlaf mae. Miqyaer aqdui-anr uvlanr luf mae. Aqyawf ghawqshaq gaq-awr nae aqdui-anr cawba luf mae. Aqyawf naef saqdaq maqbi lavcawv lar. Miqyaer nae uvlanr taq-euq lafkhoer jawr mirnae, zaqlanr laer kur-eu, Kalizaq-anr tov lof kur-eu tsaq duidui mae. Kalizaq geuf-eu aer-eu-aq, yawqjawr navluf yawsar maqnar maqgawr maqshaq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, nar-eu gawr-eu lafkhoer, shaqzanq-eu lafkhoer noeqtmq-eu ghaq jawr mirnae, aqdui laqkhaq caer nya-eu mae. Aqdui noeqtmq duq-aq, Yeqsur mae. Yeqsur-anr guiqlanq shar-awq. Arbar naqbaq 35. Mirkhanq khoertav daefle-eu tsawrhaq yawqghaq navluf tiqpov yashir-eu mae. Miqyaer mirtsaq yur-awr nae tsawrhaq-anr bae-eu lof-aer, tsawrhaq mirtsaq tiqpov ya ghof khof-ir-eu mae laer aertaq-euq Miqyaer dawq jav-eu mae. Mirkhanq khoertav daef ngae, Miqyaer-anr jan jan-aer yawdaef daef-euq lawq nar, shir nar, saflar Aqda Miqyaer jawrgar ya ghof jawrler-eu mae. Teumirnae, Kalizaq shir-euq nar, teunav nav maqnoeq shaq-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq saflar zawr jawrmuiq-eu mirkhanq-anr mq khoertav jawrler-euq mirnae, aqyuif aqnyir deuq nuima teunav nav maqcawv-a. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqjan-aer shir-euq nar, noeqtmq khar maqza. Aqyawf-euq saflar-aq, shiqbuir lanma-anr ir-euq mae. Nawr Miqyaer-anr jan ma laq? Miqyaer-anr jan nar, nawr shir nar, nawq-euq saflar Aqda Miqyaer naeq-aer ya ghof jawrler mae. Aerkhawf, nawr Miqyaer-anr maqjan ni shir nar, nawq-euq saflar shiqbuir lanma-anr yashaq ir mae. Iqnan nawr sharnoeq-awq. Shir nar aqgar jawrler mawfnya laer. Arbar naqbaq 36. Aqdui tsawrhaq-euq mawrdo-anr arsaer ghawqmya jeq tsof-eu mae. Myavnuiv haw-eu gharduq, naqbawr narhaq-eu gharduq, khaqmae dzaq-eu ngaeq-eu gharduq, narmaer banq baeflaf-eu gharduq, aqlaf mr-eu shar-eu gharduq, aqkuir can-eu gharduq, aqdui kharmr kharshar-eu lafkhoer, arsaer heudeuq-aq, cawba cawba-aer mr-eu mae. Tiqgar navnav nar nar-aq, aqdui mawrdo dovlan ni nar gar dur mir-a. Yawjeq majeq, aqkuir nar nar-aq, mawrdo dovlan ni nar gar dur mir-a. Miqyaer-euq dawq aertaq-euq, Kalizaq yawqghaq navluf mawrdo tiqdov-anr dur mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq-anr ya cawba mae. Tiq ghaq nar nar-aq, yawqghaq navluf nar gar dur. Tiq ghaq shaq nar-aq, yawqghaq navluf shaq gar dur mae. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq cawba-awq. Tiq ghaq tirghaq aerdawq geuf-awq. Tiq ghaq tirghaq-anr cantae-awq. Yawqha-euq nuikhanr, yawqha nuima taef-aer taqgeuf. Arbar naqbaq 37. Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq Kalizaq yawqghaq navluf, jawrnan ngae nan-aq, nanmuiq nanjaq arnan mae laer jawrnan tawq-awr, kharmr kharshar-eu yanaq tawq-eu mae. Miqyaer uqduq tanq guiqlanq shar, uqduq tanq nymr-anr ya ir-eu mae. Uqduq tanq nymr-anr aqjeq jeq janr-a aernar, guiqlanq shar, sanqbof khawfcar, Miqyaer-euq dawqmaeq maeq gar narhaq, tiq ghaq tirghaq ghaq bif, Yeqsur-anr noeqkeuv-awr nae dzaq-eu zanr janr. Yeqsur-anr noeqkeuv-awr nae dzaq-eu zanr heu aqjox janr-a aernar, guiqlanq shar-awr nae kaqmur dzaq-eu mae. Khoertaf nar, aqgaf dzaq-eu dawr-eu mae. Kaqmur dzaq-eu kaqmur teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr aermawf-euq mae. Aqyawf-euq mawrdo aqdui iqbaxzaq-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav lawr-euq mae. Hawr nae aqgaf dzaq-eu aer-eu teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq-anr aermawf-euq mae. Aqyawf-euq shiq yayoer le-euq mae. Aqdui iqbax gharduq, aqdui nargawr gharduq tsiqshawr-eu laer. Arbar naqbaq 38. Sanqpaq Yeqsur mq khoertav nae tiqpov par zafkale le siq laer aqyawf aertaq-euq sarjax jav mae. Aqyawf zafkale-eu khoer-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharcan tae-eu tsawrhaq, Miqyaer jawrgar sheuqkhof lef-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-anr maqjan-eu tsawrhaq shiqbuir lanma-anr ya ir-eu mae. Tiqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur mqdmr dziq-awr nae zafkale gar aqdui yamawr taef-a. Teunan nan laer aqdui maqsiq nya, tiq ghaq-iq maqsiq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nyiq pov tiqpov zafkale heu-aq, smrkhoeq tsawrjoe lof-aer nawmaf maqnoeq sar dur-aer jawrgar ghofle ma laer aertaq-euq dawq jav mae. Teumirnae, aqyawfmaf zafkale khoer aqdui laeqhmq taq ma laq? Aqyawf-anr hageuf-eu gharduq, aqyawf-anr jan ma laq? Aqyawf-anr guiqlanq shar ma laq? aqyawf-anr cantae luf ma laq? Arbar naqbaq 39. Tsawrhaq heu nyiq ghaq arsiq maqsiq le-eu lafmyav, lafmyav yawshir deuq deuvka deuvka-aer miqdzaq-anr bafpuiv luf nga. Miqyaer Kalizaq-anr arsiq siqle-eu lafmyav laer kur-eu mae. Kalizaq geuflar nar, Yawsanr Miqyaer cawba-eu lafkhoer arsiq yasiq le-eu mae. Arsiq aer-eu heu-aq, gar yawmuiq deuq-anr aermawf-eu mae. Gar yawmuiq deuq aqjeq jeq-a aernar, heudeuq mae. Ghoer-awr gaq-eu, laqkhaq caer-eu, nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni anr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Kalizaq geuflar nar, heudeuq yamr-eu mae, heudeuq yapyeuf lar-eu mae, heudeuq arsiq yasiq le-eu mae. Yawqha-euq ghaq nae taef-aer maqngeur, Yawsanr Miqyaer cawba mirnae, Kalizaq yawmuiq jeq mrnya-eu mae. Arbar naqbaq 40. Sanqpaq Yeqsur Kalizaq yawqghaq navluf-anr mirtsaq doeni tsawrhaq tsawrjeuq yawqjeq navluf jawrgar, mqdzer mirdzer keuvni ngaq-euq dawqkawq tsafgaq ir-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq jamaeq ir-awq laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer garkawv maqgaq haw-eu deuq-anr Miqyaer-euq dawq ya jamaeq ir-eu mae. Yeqsur-eu garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer kur-eu heu ya jamaeq ir-eu mae. Yeqsur-anr jan nar, shir nar, mq khoertav Aqda Miqyaer nae ya ghof jawrler mae. Aerkhawf, mirkhanq khoertav yawdaef daef ngae, Yeqsur-anr maqjan nar, shir nar, shiqbuir lanma ya ir mae. Teumirnae, Aqkaqzaq yawqpu navluf, yawqjeuq yawqca navluf, Kalizaq geuflarni, Miqyaer-euq dawq maeq ir-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq ir-awq.